هذا التليفون ما قطعتش. Өмірімізді көрмеген демалысты үшеде көріп отырмыз. Ай сау ол. Рахмет сіздерге. Дастарқандарыңызға. Рахмет, керемет. Мейлеке. Айжан. Саниваш. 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 Сәне баш, қазақтың әдемі аты. Ал жарайды. Көп-көп рахмат мынандай. Мен де армияда жүргенде арғы бетінде түсіп едім, қазір бергі бетіне түсіп едім. Басында сөз өткенде. Рахмат өткенде. Осылай бастықтарымызды қосып атқандарыңа көп-көп рахмат. Сергей. Балдарым, қызымды көрді. Тек қана қуанышта кездесейік. Ам болайық, сау болайық. Асаға, елдеріңізге аман есен жетіп алайық. Омен. Тек бала қуанышы, осындай қуаныштарға кездесіңізге аман болыңыздар. Әмен. Орыстар айтқан бұл мани пастижин. Асаға, плоптан ауыз сидің ба, қалай плоптында ба? Плоп тәтті екен. Шашылықшы тауықтың. Қойдықы күшті. Қойдықы, тауықтықшы. Мұнда балық па? Балық емес? Тауық, тауықты отырмын. Балық күйініп қаған ба? Ал, ас болсын ал. Ең үзірмейін ағам. Достың мейін ағам. Қоңыз қоңызда тұрды. Едік біз жақсы. Сіздердің қоңыздарымызден біздің қоңырымыздың жуады. Мен соған ризамын. Рахмет. Ана, кімет? Өнер әкіз, анашым деген өлемдекен көп біле бірмейм, бір ес сөзім. Шет жүрсем сағынарым, жабықсам шағынарым. Анашым сен ойлақсам, жағынарым. Анашым шағыр бүлсе. Балдардың әкелген келінің қызығына бөленіп, біз қазір Айжанек өміз сендердің орталарында қайры қасбейдің ағасында отырық деп есептейді. Құрметті қонақтар, тағы да қош келдіңіздер. Мынау біздің теңіздегі екінші дастарханымыз. Тамақтар ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр. Ал теңізіміз ұнады ма? Өмірімізді бірінші мәрте теңізге кірдіңіз. Ал, оңында осындай керемет демалысыңыз арғай жалғаса берсін. Рахмет.
Құдай қаласа, аумин. Мен түсірмейсің бе?